Jan lupo tekan subscribe yo. Alah, rumah basiaran-siaran langsung jo, Cik. Bara bareh ni ko? 14.000. 16. Sikek. Bara harga karambia, Cik, yo? 4.000, Cik. Ha, 4.000, Cik, nyo murah. Terjadi kemacetan di Pasar Jirek, Pasar Raya Jirek Internasional. Wah, apa dia? Dia ada ayam, ada ikan sana orang ni, ada ayam iyo jo. Samo warnanyo limau manih yo. Hei. Cila duit tak tu ah. Pada kembali entanyo lah sudah lanjut. Ko lah dak pi dah manggaleh bareh ni. Dia masuk yang ko, saya kira je dengar. Ya. Cek lagi, sek. Kota Siok, eh. Pendatang baru dia. Ha. Ado lah urang galeh kaki gitu, tapi di dalam balai, dalam balai. Ini kok agak terkenal sih. Oh, iko. Iyolah. Dak selama biaso je. Awak pado urang-urang nan ka manyuting-nyuting awak kini, bara gaji satahun, jadi awak ye sekaligus. Di ma lah main ko? Sajirek? Lampu mamo se ambiak ko? Ha? Bali. Ang bali? Bali. Ado Mak Fajar mantang mari, pedo jo. Ko Mak Fajar mantang mari. Mak Fajar di pedo jo. Nak makan ang ko ratek nampak mah. Ha, di, di. Kami tu belakang aku dah ada. Yo, kadang boleh kuah, kadang lah. Sepi sekali, sepi sekarang, Pak. Cuacanya, Pak. Sikit aia dingin kadang-kadang, memang. Sikit lah aia dingin. Lecah pasar di sini, ya. Amuah ka baso dek. Galeh jariang, eh. Pasu lemak. Dia siaran langsung. Eh, amuah, Pak. 2, 5 menit lai. Oh, donat ah. Lain ni. Jangan, janganlah, Dek, Dek. Oh. Ondeh ni. Ada yang masih. Lah di rumah se ko, di sini ko. Ndak, awak pe apo? Pe ma? Pe baladang. Ladang sini lai. Iyo. Mano, mano ladang? Talok ngaleh apo dia? Talok ngaleh baju dia. Yo, dah, baju ini dong. Baju lamo lah habis dah. Iyo. Iyo, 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 Den. Ko preman pasa mah. Ko ndak kenal jo urang baduo ko dah preman pasa yo. Iya.